Ban compara un rato 2012 y 2022. Un trek di 10 aña. Nos mira cu na september di 2012 nos tabatin 16.729 pensionado biba na Aruba. E aña akinan, luna pasa, nos tin 19.369. Casi un aumento di 2.600 pensionado. Bo mira e categoria entre 60 y 75, e aumento ta minimal. Y esey ta debi cu desde 2015 e edad di pensioen a cuminsa subi. Si normalmente tabata 30.500 pensionado pa aña, door di aumenta e edad mitar aña un aña, ta 30 e mitar, 750 pa 800. Pero si bo mira cu e grupo di 75 y 85 a aumenta cu 2.200 y e grupo di 100, awor cu ta na un, pero tin un momento cu tin 13 hende riba 100 aña y e proximo aña e ta sigui aumenta. Anto, pa duna un indicacion di impacto di envehecimento y impacto di aumento di edad di pensioen ariba e sistema. So, si nos keda mantene edad na 60 aña, lo awe e 19 mil ey, lo ta rond di 23, 24 mil pensionado. Cu tur e impacto financiero cu e tin pa cu esun cu tin cu paga prima, cu cu se repara cu ta 4,5% total, anto reparti entre trahador y dunador di trabou. No ta tur e pensionadonan ta biba na Aruba. Na 2012, nos tin 9,1% di nos pensionadonan ta biba den exterior, di cual e gran mayoria ta Hulanda. Gran, gran mayoria. 7, 8% di 9,1 ta Hulanda. Y 90,9% ta biba na Aruba. Bo mira den 2022, nos tin awor cu si mas pensionado bibando den exterior, y atrobe gran mayoria na Hulanda, compara cu Aruba. Un dato semper curioso y por lo general hende gusta ta na tanto di dje. Na 2012, e edad promedio di pensionado hende muher den nos sistema tabata na 69 aña y 10 luna. E hende homber tabata na 68 aña y 7 luna. 10 aña despues, e promedio di edad ta na 72 aña y 11 luna y e masculino na 71 aña y 12 luna tambe. E aumento aki ta primordialmente pa motibo cu nos a aumenta e edad di pensioen, dus e grupo di 60 pa 70 cu ta 30, no ta mes grandi cu prome. Esey ta afecta e promedio di edad akinan. Pero bo tin un idea di kico ta e promedio di edad di nos pensionadonan den nos sistema di metonan aki. Esaki ta un dato hopi importante. Na 19, na 2012, e edad di pensionado, ora cu el a fayece, e hende muher tabata na 78 aña. 10 aña despues, e ta na 81 aña y 5 luna. Anto, indicacion fuerte cu e expectativa di bida di nos hendenan den ultimo 10 aña a aumenta. E un indicacion hopi fuerte di esey. Y tin estudio tambe cu ta corobora esey, cu e edad promedio, e expectativa di bida ta aumentando. Y nos no mester kita for di bista y no mester kita for di atencion, cu akinan e seguro medico general tin un rol hopi importante. Ta percura pa tin acceso na calidad, acceso na cuido, cuido di calidad, y te ainda asina nos tin un reto grandi pa mantene pagabel. E hende homber si no a haci mucho, mucho progreso ultimo 10 aña. Hende homber ta na 77 aña y 5 luna, 10 aña despues el a aumenta cu 7 luna so. Pero hende muher si a haci un avance hopi grandi pa loke ta trata e edad di fayecimento. Aña 20, aña 2019 ta un aña extremadamente exitoso pa e fondo, den sentido cu e fondo a genera mucho mas entrada na prima cu el a paga na gasto. Pandemia a bin, proyeccionnan tabata hopi pesimista. Despues nos a wak cu gobierno a logra bin cu un programa di subsidio di salario cu a logra mantene bo primanan y evita e caida grandi cu nos a premira na inicio di pandemia. Y e recuperacion economico fuerte di 2001 y awor cu den 2002 bayendo extremadamente bon caminda, cu ya caba nos ta riba e primanan di 2019, cu ta un aña sumamente exitoso. Nos ta kompará ku ku aña pasá, nos ta 12.5% riba lokual nos a rekordá aña pasá i nos ta komo 5% ariba lokual na 2019 nos a risibí. Un indikashon hopi fuerte di rekuperashon ekonómiko i esaki ta tradusí su mes tambe den mas entrada pa e pa e fondo i nos ta ripará ku e aña akinan nos ta spera di e pronóstiko ta mustra ku nos ta sera e aña ku 17 miyon florin surplus, mas ku lokual ta e gastunan. Na final di aña nos ta verwagt ku nos ta den un posishon di likides di 69.5 miyon florin. Den e próksimo añanan esaki ta bai ta oumentando te na 2024, 25. Despues e e resultado positivo ta bai ta keda redusí te ke ta bira negativo i pa final di añanan 30, komienso di final di añanan 20, komienso di añanan 30 nos tin e rete ora pa wak kon nos ta sigui hasié pagabel.